Nyabeta. Gose tokore iga, ase eng'encho nimente aye nomwoba naende ore rinyamariga, nonyigwete? Eh, eh. Inche chiaidea chitabwati magoro Kora chitabwati iga. motwe na maega, tintaeti. Ma manya ngogokonya torochi, tindi gotebia mama natigire, ntaisa obe omoiseke oyio ore ng'ende ng'uye omwana oyio. Kiege Eh, bono gose okonya kogamba. embegere enamba yaye ama, 07, ng'ende emuoyie, 07. Nkiege bono oigwete okogamba. Yaani tomanyeti nonye nkebungo kia ebuku orache onsomere okonya kongambia ebinto ebinto bito ntotaeti gotegerera. Bono oho nki ngo onye kwenanete omwana naki ngochaka kogosomia, ebe omwana na ebuku ngai egosoanana, ng'a enamba eywo aye tiga amang'ana amange, 07. Inki ekebe? Upende usipende tunataka mtoto inche mpaka ntei mama, oigwete? Mpaka ntei mama, ogechigwe togechigwa, ngotei mama, inche nonyimokirie ekeranya obwate ninkobwate inche tinkobwati obe. Intwe naende tarakoboria egento narorire, nkaanga ndarora egento eke, mobisa eke nki? Aka na akamo akamogo akatururu kwairanire onye koirarire tata gwa gwachire akong'u, aganto aka, tugutera abana gochia aria, binto ki ebi? Eye na emekoro bosa, eria eyane aa. Esimi yakoreta? Yokoigeira, abanto nsae ngochengi bare, etuki yoka, tomanyete nonye nki, ai. Aye nkwanche orore ase kwaye ngochia. Tingonyara kogenda aye gaki, gaki chianga echi chiri kware koremera ebisima. Nareme naremete mwanyoko gose mwaiso. Tondama omanyete? Ebisima kware korema kare bono To- gwachinyoire. Tondama. Nomanyete ning'inyore chibesa chiane kwarire ong'iraneri bono iga gose nkong'ente. Chibesa naria chibesa ngore gochia. Eh. Ngore gochia. Ng'ai kware koira? Ebenki. Tiga koinyora amang'ana ebinto bietete kare aye, tiga koinyora ebinto bietete kare ebio ebietete. Nonsinya ntake gokorusia. Bono nchera teiyo, Eh. nchera teiyo bono iga. Mm. Inche bono iga ne rilaika. Inki rende okondigeria? Bono iga ne rilaika. Inki inki okondigeria? Yaani aye tobwenereti gokwana aywo aye, tigera abwo aye ng'ere Igo bono ase totebe ase obweng'e egento gwakora nkeri gekogung'a efavour. Eh. Mbwenerete gokoakana nonya amisini Kwanza yokondigeria. ching'e, ching'e gwakwanire appointment Pole ya. sana timbwati nonya esiringi. Naki mberete rikori igaa. Naki eh. Nogoikerigwa Eke amakori. nekeembe ogonchora igoro y'esimi yane, igo oraka tegobwata? Eh? Gaki binto ebi inche tinkodiri nabirobio bono iga. Eh, inki okodiri naki? Ebinto biria ogotiri, gwatirimboki, kobata iga tari ng'o eh, Eh, oko tari okobata mbatete iga? Gaki. Gesare omanyete obosensi obwate gachia otige. Gento nkio inchera teiyo orantebie igo. Ebi nabio ebikone biria ntana korora. Hey. Indi. Aye baba omong'ina one Marisela. Ntebia, ntebia ango. Naki? Mbuyande. Eh. Naki rende ndoche okona kwara amaboko isiko iga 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 inki gekare eke? Omanyete, oyo nomwaka naganie tomenye nomorembe, nkaga. Omorembe oyio noro natagete ogenderere iga. Lakini bono, kemunto osaririe omorembe oyio. Oroche korwa kemunto akaborete korwa aa, tana koigora simi, nanyora emessage ng'a oigoire esimi. Namoakera esimi, ngokwana ande nere, obwate ombutora. Nkomoakera ande, ombeka busy. Okora kobeka esimi koba mutecha, ayio naro amasikani. Kemunto osaririe omorembe ase enka eye pi. Eh, naki oroche bono ngokora? Na mwaka oyo natagete twomanye. Eh? Naki agotebia, mwagamba nere nagotebia ase are bono? Kemunto agontebia ng'a are bosongo ase omosani oye. Mosani oye mosacha gose gose mosubati? Inche timanyeti antebie igo nde ase omosani one ng'a nonde. Nkomoboria rende inki ogokora abwo na omwana, nkware gotiga omwana iga iga ande achie kogenda esukuru? Ng'ina natemetie omwana, ise tamoira. Ise tamoira gose ise nere okinia omwana oyio. Goika arenge gocha aire omwana oyio ande achie kogenda esukuru? Eye negochia chiwiki ibere chiaerire korwa esukuru igoro. Kemonto atana koreta mwana ende esukuru, tari gosaria omwana oroche. Eh? Mang'ana akare mang'ana. Eh? Naende natagete nkurure, nkurure emechando y'omwaka oria, nyekurure mpaka omwaka oyo mbororokio. Amang'ana y'omwaka oria twareta aere, eh? Oyo nomwaka omong'ao, togendane buya toyokore buya. Amatuko nabo nabo nkona kweboria ng'aki, omwana oyo bono gairana bwoye bono, ng'aki bono ng'aki ate ng'aki arimetie esimi iga. Ng'a nabosonga, nki omwana oyo atare koreta omwana, omwana agende esukuru buna esukuru yaigoirwe, ere anakoyoga ense onye kaigwete ng'a ana gotara ense. Ayio naro namotebie, Naki mbore riria nkweroche ise nachete korigia omwana iga igoro aire achie koira esukuru, eh, kemonto tana kooroka abwo, tako tari mwana akobete gochia ng'a ebisete nomwana. Eh, namotebirie reta omwana obeke aye nago gombogana ase okombogana gochia, omwana agende esukuru. Eh, omwana nere ogosemeria kwa mambia, oroche omwana atasometi amobwekane, efaida ki oroche toranyore? Tosirie abana, tosirie mpaka abachokoro. Mbuya. Ake kwamua goikaransa nse iga. Gaki omanye buna ndosete gaki. Baba, inki ekebe? Naki ore iga? Na stress nechiaki obwate? Yaani atatumeti buna nachake gokoeresa. Inki ekebe? Eire naye. Inche? Eire naye omonto akwenda. Okazi erure abaibori bao omanye koumerana nonye nonye. Engaki ribaga rianyorekanire gwachire komorigia. Noche komotebia nobwate omwana oye. Omonto amanye kwanga. Mwerese omwana noyoye apinge lakini ngamba taiyo noyoye. Acha mpaka mwaye akamanya gonse agonseri botuko pi. Yarenge ang'e saa sita amanye gonseri. Ng'ai nare gochia saa sita eyio. Akagoseri botuko pi. Nasereti ang'e saa sita. Natarete ebisunte ebi bionsi iga naende koirana gochia kaa. Natema omonyene nere onsereti. Nkai narenge erio. Kosi tiga nakoboria, aye ning'o ase Ratema? Inche nisiko omwana. Timeti isiko arenge, omonto nomerete noyomo, timeti ning'o ase are, gose batigete ning'o omonetwe igo. Okeira. My sister. Nere nomerete, lakini ere akagenda. Togakwana na Ratema ngaete twaigwananire. Bono Ratema oyo, inki buna akogokorera iga? Imagine Ratema omino agonseria botuko gati, saa sita. Yaani, nyoete ne riberera gete rigosoa. Nyasae oria ngosaba, nere ondendete buna mpaka naigete buya iga ase abaibori bane. Ki buna naigete, abaibori bane bagechiri bobe pi na inche, mbatete nonye kondora, ekabidi nkaba ng'aina na ebirthday nachete omosani one twasomete nere, lakini mbari gongwanera nonye. Mama na tata sahi ebangechete pi. Igoro ya Ratemo oyo. Omanyete ng'ai ngochakera sahi obogima bwane ndoche bwachenchire pi. Ratemo omino nanchete yaani. Ratemo omino obwanchani Bono iga nabwate. egochi koba inche nere. Obwanchani namoete namaete gose nekeraya. Kiraya igo kiraya bono ninche nere aye ntigere. Ere temomina ninche namorenete buya. Igo ngotebie eh, igo ngotebie kiraya eh, bono ninche nere. Apende asipende, ngocha ore na omwana ngocha ore. Nyareta.